Сарсыардаттан Сибиэрэп киинигэр иистэнэ массыыналарын кыбынан киирэн кыргыттар, дьахталлар үтүө дьыалаҕа кыттыһаллар. Манна көр киэп быһыыта, онно көр иис үлэтин арааһа. Бэйэм ийэм быраатым эҥин биһи дэриэбинэттэн эҥин элбэх уолаттар бара сылдьаллар. Аһа, онно көмө буолар отто үчүгэй бо. Илии сылааһа диэн үтүө санаалаах истэнэр сыах маннык хамсааһыны хас да улууска оҥордо. Ирина Саввинова салайааччылаах хамсааһыҥҥа куораттан үс киһи кэлэн маастар-класс биэрдилэр. Онтон Сунтаартан сеттуон кэрэ аҥар кытынна. Уопсайа ити биир хункабыт игр 17 араас көйүн киирэр. Ол, ол курдук билигин аны плащ палатка диэн накидка диэн тигэһэлдьэбит. Ол оннугар ол плащ ону талаллар. Ким эрэ плащ накидка диэн ылар, ким эрэ буоллаҕына ветровка курдук ыстаннаах куртка тиктэрэн ылар. Хамсааһыҥҥа улуус дьаһалтата Сунтаар дьахтарын сүбэтэ харчынан көмөлөһөн матырыйааллар ылыннылар. Ону кытта Арчы элбэх оҕолоох ийэлэр түмсүүлэрэ тэрээһин устата аһынан-үөлүнэн хааччыйан күүс-көмө буоллулар. Бүгүҥҥү түгэҥҥэ мин көрдөхпүнэ һэт киһи кэлэн манна отон бу этэргэн остуол тобустолору хостор бара тобустолоруллар хорохтору бу хиргэ усталар оллар тибы карикалары уонна материалга быһыллан кэлбит көстүүмнэри уже тигэ олороллор. Анал дьайыыга сылдьар уолаттарбытын таҥаһынан хааччыйыыга эдэр эмэн барыта кыттыспыта бэрт. Күндээт тэмис буолан киирэ сылдьабыт. Ото бутуох тигэ олоробут. Флисовай халыҥ маннык куртка курдук. Сибиэрэп киинэ иистэнэр массыынанан дырылаан олорор. Тэрийээччилэр бу курдук тактическай ырбаахыннан, көстүүмүнэн уонна футболканнан үс киһини хааччыйыахпыт диэн былааннаммыттара аһара туолан уонча киһини хааччыйан эрэллэр. Тускулаана Горохова-Кобельянова, Герман Иванов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.